Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Հաւատարիմ պաշտօնեան։ Նիւ Եորքի մէջ դեղ շինող ընկերութիւն մը պաշտօնեայի պէտք ունեցաւ եւ տեղական թերթի մէջ ծանուցում մը դրաւ այս ուղղութեամբ։ Բազմաթիւ տղաներ դիմեցին այս պաշտօնին համար։ Դիմողներուն մէջ կար նաեւ պատանի մը, որ իր ծնողքին կողմէ լքուած էր ու իր մօրաքրոջ հոգատարութեան տակ կը գտնուէր։ Երբ կարգը եկաւ զինք քննելու, տնօրէնը ըսաւ, որ շատ պզտիկ է եւ չի կրնար օգտակար ըլլալ։ Մօրաքոյրը զինք վստահեցուց, որ հակառակ պզտիկ ըլլալուն շատ աշխատասէր ու հաւատարիմ էր։ Տնօրէնը երկրորդ անգամ մտածելու սկսաւ։ Այդ միջոցին իր առեւտրական ընկերը եկաւ եւ տեսաւ այս պատանին ու ըսաւ, որ շատ պզտիկ էր իրենց համար։ Մօրաքոյրը, սակայն, լեզուանի կին մըն էր եւ երկուքն ալ համոզեց, որ տղան ընդունին։ Պատանիին հետ քիչ մը խօսակցելէ յետոյ, տնօրէնը որոշեց զինք առնել։ Յաջորդ օր պատանին գործի սկսաւ։ Ուշիմ, արթուն եւ աշխատասէր տղեկ մըն էր։ Քանի մը օր վերջ տնօրէնը կոչ ուղղեց ընկերութեան պաշտօնակիցներուն, որ իրենցմէ մէկը իրեն հետ ամբողջ գիշեր աշխատանոցին մէջ մնար։ Պաշտօնեաները իրարու կը նային եւ ոեւէ մէկը յօժարակամութիւն չէր ցուցներ, երբ այս տղեկը ըսաւ, որ ինք կը մնար։ Կէս գիշերին տնօրէնը շտեմարան գնաց տեսնելու համար, թէ պատանին արթուն էր, թէ կը քնանար։ Տեսաւ, որ մկրատ մեքենային առջեւ կեցած, շիշերուն վրայ փակցուելիք պիտակներ կը կտրէր։ «Ես քեզի չըսի՞, որ աշխատիս», ըսաւ տնօրէնը։ «Ճիշդ է, որ չըսիր, բայց խորհեցայ, որ աշխատելը պարապ կենալէն աւելի լաւ է», պատասխանեց պատանին։ Տնօրէնը կամաց-կամաց համոզուեցաւ, որ լաւ ընտրութիւն մը ըրած էր այս պատանին իբրեւ պաշտօնեայ ընդունելուն։ Յաջորդ առտու գանձապահին հրահանգեց, որ անոր շաբաթականը կրկնապատկէ։ Քանի մը շաբաթ վերջ վաճառատան առջեւէն կրկէսի գազաններ կ'անցնէին իբրեւ ծանուցում, եւ բոլոր պաշտօնեաները դուրս ելան զիրենք դիտելու, բայց այս պատանին պաշտօնին վրայ կեցաւ։ Գող մը առիթէն օգտուելով եւ կարծելով, որ ոեւէ մէկը չէ մնացած վաճառատան մէջ, ետեւի դռնէն ներս մտաւ ապրանք գողնալու համար։ Պատանին զինք անակնկալի բերաւ ու ձերբակալեց։ Ոչ միայն թոյլ չտուաւ, որ գողնայ, այլ նաեւ ուրիշ խանութներէն ալ գողցածները գրաւեց։ Ասոր վրայ տնօրէնը երկրորդ անգամ իր շաբաթականը աւելցուց։ Պատանին մեծցաւ ու երիտասարդ եղաւ, եւ ընկերութեան տէրերը զինք հրաւիրեցին, որ իրենց միանայ իբրեւ շահընկեր։ Ապրիս, բարի ու հաւատարիմ ծառայ, դուն որ քիչ բանի մէջ հաւատարիմ եղար, քեզ շատ բաներու վրայ պիտի կեցնեմ։ Աւետարանս Մատթէոսի, 25-րդ գլուխ, 20-րդ համար։ Ամէն։